¿Cuánto? Dos pares por 60. ¿4? Siempre. Mira. ¿Eso para dónde? Descansa mejor que yo. Sí, pero esa es muy corriente. Son parecidos a las guindas. Página 446. 486. ¿Aquí no tengo libro? ¿Cuánto? 86. 18, 29, 97. 388. Vamos a ver cuánto tiempo puede rotar. 18, 29, 97. Sí. ¿Azul o vino? Unos están